Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi sahabat-sahabat di channel saya. Kali ini saya akan berbagi tips kepada sahabat-sahabat, yaitu bagaimana caranya mencegah batuk, terutama batuk kering. Jadi di sini nanti saya akan menjelaskan cara mencegah batuk, terutama batuk kering, yang dengan gejala yaitu pada tenggorokan akan timbul rasa gatal, dan ini kalau dibiarkan lama-lama tidak segera kita obati, maka akan timbul batuk. Biasanya batuk yang disebabkan oleh tenggorokan yang gatal ini akan menjadi yaitu jenis batuk kering. Biasanya kalau sudah terjadi batuk kering ini, untuk pengobatannya agak lama atau memang agak sulit, tergantung untuk tiap individu, tidak sama. Kali ini saya akan berbagi tips cara mencegahnya. Jadi sebelum kita menderita batuk kering, saat sahabat-sahabat merasakan gejala pada tenggorokan, yaitu tenggorokan gatal, seperti mau batuk namun belum timbul batuk, maka saya sarankan sahabat-sahabat menggunakan cara ini. Kita tidak menggunakan herbal, namun kita akan mencegah batuk kering ini dengan cara terapi pernapasan. Caranya yaitu saat timbul pada tenggorokan gatal-gatal, dan itu akan menandakan kita akan menderita batuk kering. Saat itu juga sahabat-sahabat usahakan untuk melakukan latihan pernapasan. Caranya yaitu sahabat-sahabat duduk seperti di sofa atau tempat duduk yang lain yang tingginya seperti sama di sofa. Luruskan kaki, luruskan badan, harus rileks, tenang. Kemudian pejamkan mata. Setelah itu sahabat lakukan, kemudian tarik nafas dalam-dalam, kemudian tahan nafas itu dan arahkan ke tenggorokan yang terasa gatal. Dorong nafas yang sahabat tahan tadi ke arah tenggorokan. Terus dorong terus ke arah tenggorokan sampai di situ. Kalau sahabat sudah tidak kuat lagi, lepaskan nafas lewat mulut secara pelan-pelan. Kemudian ulangi lagi, menarik nafas, kemudian tahan, arahkan ke tenggorokan, kemudian tekan sekuatnya. Terus lakukan seperti itu sampai di situ. Itu nanti ada rasa seperti mengumpul riak atau lendir
Di situ nanti sahabat keluarkan itu merupakan jenis apa? Kalau bisa dibilang itu bakteri yang akan menyebabkan batuk kering. Terus lakukan cara yang saya jelaskan tadi, kurang lebih setengah sampai 1 jam, sampai di tenggorokan sahabat-sahabat ini rasa gatalnya hilang. Insya Allah jika sahabat-sahabat lakukan cara ini, maka sahabat-sahabat akan terhindar dari batuk kering. Ini adalah pengalaman saya, dan ini saya lakukan apabila saya pada tenggorokan terasa gatal, langsung saya lakukan latihan bernapas ini, dan alhamdulillah sangat membantu dan bisa terhindar dari batuk kering. Oke sahabat-sahabat, demikian tips sederhana yang bisa saya sampaikan. Semoga bisa memberikan manfaat kepada sahabat semuanya. Apabila ada salah kata, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.